Sini, biar sini. Amin mana? Sini dulu. Adek, beneran gak ada papa. Sini. Sini. Kemana? Sini lah. Nah. Yit. Alah, aku ada di belakang kita orangnya guys. Gue berani ke depan guys. Soalnya sendirian, di sana ada kuburan. Kita, ya gimana cuy? Apalah, sinter. Sinternya nyarak banget lagi. Alah, anjing. Sakit banget cuy, betis kita. Guys, serem banget guys, merinding badan gue guys. Kalau gak lari kayak berasa apa ya, kayak ada yang ngikutin gitu. Jadi kita lari tadi guys. Nah, sana lagi nah, kayak ada yang ikut 4 deh. Mana? Sana. Sini. Pandir. Tahu. Apa itu tuh? Guys, kalau ada dupa kita nyalain dupa. Kita lagi di mana? Lagi di hutan, Bu. Kenapa tadi buka? Ada melihat ah? Kenapa? Tuh, situ tuh. Ada apa? Ada sosok penampakan berbau. Oh, bener. Oh, busuk guys. Sini. Oh, sini nih. Nih, tapi di dalam itu tuh. Merinding banget cuy, awak cuy. Mungkin itu saya konten kami. Taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.